Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 80 техникӑран ҫурри ҫӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӗллехи вӑхӑтра ҫул-йӗре пӑхса тӑракан техникӑна хак пачӗ. Пӑтӑ е яшка, садикри апата ашшӗ-амӑшӗ тутанса пӑхма тата хак пама пултарать. Ялта кино пулать. Республикӑра иккӗмӗш ял кинофестивалӗ пуҫланчӗ. Владимир Путин Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн Канашлу комиссийӗн йышне ҫирӗплетнӗ. Ку тытӑма Раҫҫейри 18 регион ертӳҫи кӗнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Асӑннӑ комисси президент умӗнчи экономикӑпа социаллӑ тытӑмри чи ҫивӗч ыйтусене хускатать, вӗсене татса памалли майсене сӗнет. Михаил Игнатьев регион предпринимательсемпе хӑватлӑ пулнине ӑнланакан ертӳҫӗ, терӗ Ӗҫлӗ Раҫҫей Президенчӗ Алексей Репик. Съезд ӗнер Мускавра иртрӗ, унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Съездра экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп ларӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци ертӳҫи Александр Репик пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсен инвестици рейтингне унти ӗҫлӗ лару-тӑрӑва епле йӗркелени пысӑк витӗм кӳнӗ. Субъект ертӳҫин команди вӑйлӑ пулсан ҫитӗнӳсем тӑвасси те куҫкӗрет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытти нумай ертӳҫӗшӗн тӗслӗх, тенӗ вӑл журналистсемпе калаҫнӑ май. Аса илтерер, кӑҫал Чӑваш Республики инвестици илӗртӳлӗхӗн кӑтартӑвӗпе наци рейтингӗнче Раҫҫейри 85 субъект хушшинче улттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Эп хам умра тӗллев лартнӑ, пирӗн республикӑра предпринимательсем йӗркеллӗ ӗҫлесен, эпир влаҫ органӗсем вӗсене валли йӗркеллӗ лайӑх майсем туса парсассӑн, вӑтам укҫи пирӗн республикӑра ҫитес ҫулсенче 30 пинтен кая пулмалла мар тесе каласшӑн. Ҫак тӗллев патне эпир ҫитетпӗр предпринимательсемпе пӗрле тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫамрӑк ҫынсем валли эпир лайӑх майсем туса панӑ, малашне тата ытларах ӗҫлесе вӗсене валли тата ытларах майсем туса парасшӑн эпир. Ҫавна майӑн пӗтӗмлетсе каласшӑн, предпринимательсем пирӗн ӗҫчен, пултаруллӑ, маттур. Паянхи куна хӑйсен продукцине сутаҫҫӗ Раҫҫей ҫӗршывӗн тулаш территорийӗсене. Вӑл питӗ вӑйлӑ вӑй тесе каласшӑн. Михаил Игнатьев Ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организацие саламланӑ май ку съезд бизнеспа влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсене тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма май панине каларӗ. Республика тӗнчери 83 ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Правительствӑн малашри тӗллевӗ – бизнеса аталанма тата та лайӑхрах майсем йӗркелесси. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Европӑран илсе килнӗ апат-ҫимӗҫ лавккасенче пулмалла мар. Кирек ӑҫта тупсассӑн та вӗсене тӗп тӑваҫҫӗ. Паян куншӑн яваплӑ тӗрлӗ ведомство пӗрлехи рейда тухрӗ. Вӑл шутра прокуратура, ял хуҫалӑх тата потребительсен надзорӗн, таможня ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Сӗт-ҫу, улма-ҫырла, пулӑ тата какай. Европӑран пирӗн пата ытларах ҫак ҫимӗҫсене кӳрсе килнӗ. 2014 ҫултанпа Раҫҫейре Европа ҫӗршывӗсен санкцийӗсене хирӗҫ эмбарго йышӑннӑ. Апла пулин те ҫак йӗркене пӑсакансем пур. Пирӗн тӗрӗслӳсем, значит, паян анчах мар, ытти вӑхӑтра та иртнӗ. Тӗрлӗрен нарушенисем тупса палӑртнӑ. Чылай руководительсене, индивидуальный предпринимательсене явап тыттарнӑ. Ну, ку ӗҫ пирӗн малалла пырать. Мӗншӗн тесен санкци хунӑ продуктсем магазинсенче, складсенче пулма кирлӗ мар. Роспотребнадзор пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки тӑхӑр уйӑхра пирӗн республикӑра пӗр тонна ытла санкциллӗ тавар тӗп тунӑ. Ытларах унта улма-ҫырла тата сӗт-ҫу лекнӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн апат-ҫимӗҫ ҫинче маркировка пулмалла. Унта тавар ятне, хӑҫан тата кам кӑларнине, срокран хӑҫан тухнине палӑртмалла. Комисси шӑпах та ҫак информацине пӑхать те. Хӑш-пӗр предпринимательсем тӗрӗслев ирттернине пӗлсен таварсем ҫинчи этикеткӑсене сӳме пуҫлаҫҫӗ. Хӑшӗсен вара вӑл пачах та ҫук. Паянхи тӗрӗслев вӑхӑтӗнче кун пек тӗслӗхсем пулмарӗҫ. Ҫапах та хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ докуменчӗ ҫукки паллӑ пулчӗ. Ҫакна сутуҫсем тавар тин ҫеҫ килнипе сӑлтавларӗҫ. Чӑн та, вунӑ-вунпилӗк минутран мӗнпур документа вырӑна ҫитерчӗҫ. Комиссин вӗсен тӗлӗшпе ыйту пулмарӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Михаил Игнатьев паян информаци кунӗ пулнӑ май Шупашкарти предприятисен ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Юр ҫуман-ха, анчах ҫулсене пӑхса тӑракан техника ӗҫе хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗ вӑл. Ҫак техника ҫулталӑкӑн сивӗ тапхӑрӗнче Чӑваш Енри ҫулсене тасатӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне юсанӑ, тӗрӗсленӗ, ҫуррине вара ҫӗнӗрен туяннӑ. Ӗҫ вӑхӑтӗнче вӗсенчен кашнине ГЛОНАСС тытӑмӗпе сӑнаса тӑраҫҫӗ, пӗлтерчӗ Дорэкс директорӗ Владимир Филиппов. КАМАЗ, ЗИЛ, МТЗ-82, автогрейдер, юр турттармалли погрузчик, шнекоротор. Техника лайӑх та юсавлӑ, апла пулсан хӗллехи ҫулсем таса пуласси иккӗлентермест. Ку компанире паян тӑватҫӗр ытла ҫын тӑрӑшать. Ӗҫре палӑрнисене Михаил Игнатьев хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Унтан делегаци Славутич предприятие ҫитрӗ. Ку компани апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗн оборудованине туса кӑларать. Сӗт йышӑнмалли савӑтран пуҫласа ӑшӑ сыхласа хӑвармалли аппарат таранах. Пирӗн предприяти Славутич 20 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. 20 ҫул ҫӗнӗ продукци тума пуҫланӑран вара. Унччен эпир запчастьсем кӑна тӑваттӑмӑрччӗ. Раҫҫейра эпир пӗтӗм регионта ӗҫлетпӗр. Сахалинран пуҫласа Калининград таран ӗҫлетпӗр эпир пуринпе те. Ют ҫӗршывсене, туслӑ ҫӗршывсене нумай лартатпӑр. Беларусь, Украина халь пирпе ӗҫлет. Армени, Казахстан, Узбекистан тата ытти ҫӗршывсем те. Предприятири оборудование хакланӑ май Михаил Игнатьев хӑш-пӗр саппас пая хамӑр тӑрӑхрах тумаллине, ҫакӑ тухӑҫлӑха ӳстерме, тӑкаксене чакарма май панине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Кӑҫал республикӑри 42 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен призерӗ пулнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта. 3 миллион ҫынран сахалрах пурӑнакан субъектсен хушшинче эпир тӑваттӑмӗш, Шупашкарти тӑваттӑмӗш лицей астрономипе, Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей тата Вӑрмарти шкул экологипе ӑс-тӑн тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗ. Тӳрех темиҫе призерсене ҫитӗнтернӗ шкулсем те пур. Вӑл шутра Шупашкарти виҫҫӗмӗш, 44-мӗш лицей, пиллӗкмӗш гимнази. Ҫак ҫӗнтерӳсем шкулсене ҫӗршыври чи лайӑх 500 пӗлӳ ҫурчӗн йышне кӗме май панӑ. Аса илтеретпӗр, кӑҫал ҫак рейтингра республикӑри тӑхӑр шкул. Унсӑр пуҫне тепӗр сакӑр пӗлӳ ҫурчӗ ялсенчи чи лайӑх шкулсен йышӗнче. Олимпиада ҫӗнтерӳҫисене мӗнле хатӗрлемелле тата пӗлӳ ҫурчӗн рейтингне лекес тесен мӗн тумалла, кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Рейтинга Раҫҫейри 39 пин ытла шкул хутшӑннӑ. Тӑваттӑмӗш тата тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑнхи экзамен кӑтартӑвӗсене шута илнӗ хыҫҫӑн пӗлӳ ҫуртӗнче олимпиада ҫӗнтерӳҫисем пуррине пӑхнӑ. Кун хыҫҫӑн рейтингра 6000 пӗлӳ ҫурчӗ юлнӑ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкулта вӗренекен Настя Ильина республикӑри вырӑс чӗлхин олимпиадинче пӗрремӗш пулнӑ. Вырӑс чӗлхине юратакан ачасемпе урок хыҫҫӑн кружоксенче ӗҫлетпӗр. Пиллӗкмӗш класра ҫынсем вырӑс чӗлхипе мӗнле усӑ курнине сӑнатпӑр. Тӗрӗс калаҫнине, магазинсенчи этикеткӑри сӑмахсем тӗрӗс ҫырнине пӑхатпӑр. Халӗ Настя шкултан тухса кайнӑ ӗнтӗ, апла пулин те ӑна хатӗрленӗ Елена Горбунова шучӗпе шанӑҫ паракан ачасем татах пур. Вӗсенчен пӗри – Настя Ермошкина. Вӑл вырӑс, чӑваш тата акӑлчан чӗлхисемпе республика олимпиадисене хутшӑннӑ. Мана ҫак олимпиадӑсене ҫӗнтерме хамӑн тӑрӑшулӑх пулӑшать. Тата эпӗ тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем вулатӑп, учительсемпе калаҫатӑп. Хамӑр тавралӑхри ватӑсемпе калаҫса хама валли чи кирлисене тӗплесе хӑварасшӑн. Ватӑсен сӑмахӗсене, каларӑшсене, халапсене итлеме юрататӑп. Учительсен тӗллевӗ атьсене хӑйсен кашни урокра хӑйсен темине вӗҫне ҫитерсе ӑнлантарса вӗсем атьсемшӗн ӗҫленине пултарать. Ҫав те шутлатӑп, ачасен результачӗсемшӗн ӗҫлени. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе рейтинга кӗнӗ шкулсене пӗрер миллион тенкӗ преми парса хавхалантарӗҫ. Вӑрнарти иккӗмӗш шкул ку укҫа-тенкӗпе вӗрентӳ хатӗрӗсем илме палӑртать. Вӑл шутра лабораторисене пуянлатасшӑн, спорт-инвентарь туянасшӑн, хушма пӗлӳ занятийӗсем ирттермелли пурлӑха пуянлатасшӑн. Сӑмах май, урок хыҫҫӑнхи заняти те вӗрентӳ программин пӗр пайӗ теҫҫӗ кунта. Пӗрисем спортзалта сывлӑхне ҫирӗплетнӗ хушӑра теприсем акӑ роботсем пуҫтараҫҫӗ. Вова Никифоровпа Саша Сапожников эрнене икӗ кун килеҫҫӗ занятие. Мантис робот вӗсен чи ӑнӑҫлӑ ӗҫӗ. Унпа конкурссене те хутшӑннӑ. Рейтинга ирттерекенсем вӑл шутра Вӗрентӳ министерстви тата математика пӗлӗвӗн Мускаври центрӗ халиччен шкулта мӗнле пӗлӳ панине ҫеҫ шута илнӗ. Малашне вара вӗсем социаллӑ енсене те хак парасшӑн. Вӑл шутра ачана аталанӑвӗ, волонтерсен юхӑмне хутшӑнни. Ҫак енсене мӗне кура хак панине никам та пӗлмест. Сӑмах май, рейтинга мӗнпур шкул хутшӑнать, вӗсен нимӗнле документсем те ярса памалла мар. Хӑйсене мӗне кура хакланине шкул ертӳҫисем маларах пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тупӑшӑва хатӗрленме ҫук. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Садикре паян мӗн ҫитерчӗҫ? Чылай чухне аслисем пепкисене садикрен илсе кайнӑ чухне ҫак ыйтӑва параҫҫӗ. Шупашкарти 116-мӗш садике ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ вара паян апата тутанса пӑхма пултарчӗ. Мӗн ҫитерессине садикре 10 кун малтан палӑртса хураҫҫӗ. Ку ӗҫе садик ертӳҫи те, поварсем те, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать. Ку йӗркене пӗлтӗр йышӑннӑ. Улма-ҫырлана, пахча ҫимӗҫе пӗр кун маларах туянаҫҫӗ. Эрнере икӗ хут пулӑ тата какай илсе килеҫҫӗ. Кунта ҫитиччен вӑл тӗплӗ тӗрӗслев тухнӑ. Эпир администраци, шкул администраципе соглашение заключать тунипе уйӑхра пӗрре тухса ҫӳретпӗр шкулсене тата детский садсене ӗнтӗ. Эпир пищеблокра кладовойӗнче пӑхатпӑр ӗнтӗ вӗсен условия хранения тунине, товарное соседство тата ветеринарный документсене пӑхатпӑр. Кун каҫа пӗҫернӗ апата ҫӗршер грамм уйӑрса илеҫҫӗ. Апат тӗслӗхӗсене икӗ талӑк холодильникра тытаҫҫӗ. Ачасем апат ҫисе чирленӗ тӗслӗхсем кунта пулман, палӑртать тӗп повар. Паян пирӗн кӑнтӑрлахи апачӗ салат, хӗрлӗ кӑшман салачӗ, купӑста яшки, шаркку и лимон напитокӗ. Рационра пирӗн питӗ нумай сиклеҫҫӗ, какай сиклеҫҫӗ, фруктӑсем сиклеҫҫӗ, пулӑ, кӗрпесем питӗ аван. Лавккари тавар хакланать пулсан ача сачӗсенче апат хакӗ икӗ ҫул улшӑнман. Кунӗпе тӑватӑ хут ҫинӗшӗн 91 тенкӗ те 15 пус тӳлемелле. Мана пӗтӗмпе тивӗҫтерет. Мӗншӗн тесен ман эпӗ пӗрремӗш хам питӗ тирпейлӗ пулнипе, наверное, пӗрмаях пӑхатӑп урайсене. Пӗтӗм чӗтрет питӗ тап-таса. Ман хӗрача питӗ ирхине кашни кунах ыйтать, мӗн ҫитереҫҫӗ паян садикре. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм апата ҫиме юратмасть. Унӑн аллерги пур. Паянхи кун ӑна эпӗ килӗшет тесе шутлатӑп обед, потому что вӑл купӑста яшки питӗ юратать тата жаркое. Жаркое пӗрмаях ыйтать килте. Анне мана садикри пек пӗҫерсе пар-ха. Ачасем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ кулленех хак пама пултарать. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн апатлану йӗркине хӑйсен кӑмӑлӗпе ҫӗнӗ ҫимӗҫсем те кӗртме пултараҫҫӗ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсене тупсан вара чылай чухне ҫитменлӗхсене вырӑнтах татса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен пуҫласа 21-мӗшӗччен республикӑра иккӗмӗш хут ял кинофестивалӗ иртет. Ӑна йӗркелекенӗ электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ. Фестивале ирттерме пилӗк лапам суйланӑ. Паян илемлӗ картинӑсене Шупашкар районӗнчи Пархикасси ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пӑхса киленчӗҫ. Кирилл Мочалов Ҫӗньял шкулӗнче тӑххӑрмӗш класра вӗренет. Кинофестивале юлташӗсемпе пӗрле килнӗ. Халиччен пысӑк экран ҫинче кинофильмсем Шупашкарта ҫеҫ пӑхсаччӗ тет вӑл. Паян вара ялти клубрах кино кӑтартни тӗлӗнтернӗ ӑна. Пире кунта паян Карлсон пирки кино кӑтартрӗҫ. Кун пирки кӗнеке вуласаччӗ. Халӗ вара ун пирки кино пӑхрӑм. Мана паянхи кинофестиваль килӗшрӗ. Кун пек киносене малалла кӑтартсан питӗ лайӑх пулатчӗ. Ятарлӑ киномобиль пуртан архив фондӗнче упранакан илемлӗ фильмсене халӗ республикӑн пур кӗтесӗнче те кӑтартма пулать. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатртисенчен пӗрре те кая мар. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ялсенче пурӑнакансем кино курма тулли кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ. Кӑҫал ытларах хамӑр наци фильмсене кӑтартасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ Раҫҫей шайӗнче ӳкернӗ киносене те мӗншӗн тесен калас пулать, ялта хальхи вӑхӑтра пысӑк экран ҫинче чӑнахах та киносем ачасем сахал кураҫҫӗ, ҫамрӑксем. Пирӗн патӑрта паян чӑнах та питӗ пысӑк уяв. Эпир ӑна тахҫантанпах кӗтнӗ. Кино ҫулӗ пуҫланнӑранпах паян ӗнтӗ пӗтӗм халӑхшӑн, ача шкулти ачасемшӗн, Ҫӗньял Покровски шкул ачисемшӗн питӗ пысӑк уяв. Пирӗн пата Шупашкартан кино кӑтартма килнӗ. Кунта ӗнтӗ ачасем кӑна мар, аслӑраххисем те кӗчӗҫ кинона. Вӗсене те питӗ интереслӗ, ҫамрӑклӑха аса илетпӗр теҫҫӗ. Паянхи кун савӑнса ачасем мӗнле савӑнса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем кунта ялта Ит-ха хуларан аякра мар пулсассӑн та пурте илсе каймаҫҫӗ. Ачасем мӗнле савӑнса ахӑлтатса кулаҫҫӗ. Питӗ савӑннӑ эп хам та ҫак фестивале пирӗн ялта, пирӗн клубра тунӑшӑн. Сире тем пек пысӑк тавтапуҫ. Ял кинофестивалӗн программи пуян та кӑсӑклӑ. Кашни лапамрах икӗ фильм кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль программинче пурӗ 10 фильм. Вӗсен йышӗнче совет саманинче, Раҫҫейре тата Чӑваш Енре ӳкернисем те пур. Кино уявӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнче Егор Шилов тата «А зори здесь тихие» илемлӗ кинофильмсемпе вӗҫленӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.